Sobat Cibit, jumpa lagi. Pramak Yamaha dikabarkan akan jumpa dengan Toprak Rasga Trioglu yang akan bergabung di tahun 2026 untuk proyek 2027 bersama Yamaha. Kemungkinan yang akan digantikan adalah Jack Miller karena Miguel Oliveira terikat kontrak tahunan. Jack Miller dikabarkan akan pindah ke USBK bersama Honda Team. Toprak dengan pengalamannya di USBK dengan pin Pirelli sangat dibutuhkan di Yamaha.